Pertandingan sesi kedua hari pertama pada siang hari ini dengan satu akan diakhiri di partai 108, dengan dua di partai 102, dengan tiga di partai 102. Kemudian sesi